Eson sonni alam neli ning dokdamde alamsi ningje ponji pu, lasi laso alamsi ningje ponpo. Ili Arleng atum pi ansose kejoklu renti retlo. Je party ajoine kechebhong renti. Nanglitum chetherak vangve ma? Nanglitum laso video kechetheklong pen chetherak renti tema? Chelangtha ko-an ne kelangno, lapen chetherak re ma? Neli ke a video ketheklong penta therak pik anlo. Bangkhe atum do ma lason kechebhong? Langdamtha do ma? Ili Arleng atum chotbo. Pi apotlo ili Arleng atum la-ansat joklu reke? Lapu-an kejoklu ta dolang ma non puta? Party ajoine pen kechebhong. Therak ong neke, nanglitum ta chetherak tha. Ko-an ma laso video share share tha, pachelang renti nang, therak vangve. Arleng atum ke ning isivet pen dodede ajoksi pini arni sitame chebhong nangkok titilo. Party ajoine jo. Ning isivet dodedet apotlo. Si kilu ajoine lo, ajat ta kalilo, kilu ajoine lo lake. Kilu ajoine si chebhongdetlo. Lapen party ajoine, lapen ning isivet kedode ajoine lo. Bangkhe atum aphan lason party ajoine kechebhong theklong ma ne ilitum? Theklongle dei. Pi apotsi ante ili Arleng atum party ajoine kechebhonglo? Si, so please, laso kechebhong ahin ke stop melo, lapen party ajoine la-an chelang selet arit nangnelo. Party kevangpo dampo. Si rong isi mate jirpo jirpi ta chelang selet nangnelo. Lapu kai ason le dorappet nangpo, thakrappet nangpo, chingki sai nangpo. La party ajoine ke itum chebhong ta thang ale ave.